ตีนไว้ด้านนี้เลยนะจ๊ะเรารอนี่ใหม่นะจ๊ะ3 ชิ้นอะไรจ๊ะไปตีนนะจ๊ะก็อย่างมากวันนึงก็ประมาณ10,000ขับอ่ะแต่ว่าต้นทุนก็สูงมากนะลูกไม่ต้นทุนไก่จะสูงมากต้นทุนไก่ที่เนี่ยสูงมากตอนนี้ไก่ราคาสูงขึ้นเยอะอย่างเงี้ยตอนนี้อันนี้ประมาณสัก90 บาทต่อโลราคานะถ้าเรามาขาย30 ถึง 20นี่ก็ถือว่าถูกนะลูกถือว่าถูกสำหรับเนี่ยถ้าแบบไก่มันถูกกว่านี้อยากขายเยอะขึ้นไหมครับอยากจริงๆอยากขายเยอะขึ้นเพิ่มกำลังการผลิต3 กระทะใช่พอได้เพราะปกติแต่ก่อนจะทอด3 กระทะไก่ถูกแค่3 กระทะแต่ตอนนี้ลดลงมา2 กระทะเพราะว่ามันกำลังการผลิตมันลดลงเนื่องจากว่าตั้งแต่โควิดมันลดลงใช่แล้วก็ทอด3 กระทะกระทะหนึ่งนี่ประมาณกิโลครับกระทะหนึ่งก็อย่างประมาณสัก3 โลทอดกระทะใน3 โลอัตราส่วนคือเราจะใส่ถุงมาถุงละ5 โลนะทุกอย่างก็จะทอด2 รอบก็ประมาณ3 โล2 โลครึ่งถึง3 โลต่อกระทะเจ๊เลยค่ะเจ๊นี่ค่ะโอ้ต้องผมเอาที่30 บาทนะคะเขานึ่งไหมจ๊ะเส้นเหนียวไม่เอาจ้ะ30 บาทจ้า2ไปพร้อมถามว่าไงบ้างสวัสดีค่ะวันนี้น้องซื้ออะไรมาคะซื้อไก่ทอดแล้วก็เขาขายเป็นชิ้นละกี่บาทคะปีกไก่ขายเป็นชิ้นละ1 บาทส่วนเนื้อล้วนจะขายเป็น5 บาทค่ะถ้าสมมติไก่ที่น้องซื้อเนี่ยแบบราคาเพิ่มขึ้นอัพเป็นแบบ20-30เนี้ยน้องจะซื้ออยู่ไหมซื้อเพิ่มหรือซื้อลดลงซื้อเพิ่มค่ะซื้อกี่ชิ้นครับถ้าแบบมันแพงมากซื้อประมาณ5 ชิ้น6 ชิ้นซื้อเหมือนเดิมหรอชิ้นละ30เลยนะชิ้นละ30เลยนะซื้อลดลง2 ชิ้นค่ะสวัสดีค่ะปกติซาลาเปานี่ขายลูกละเท่าไหร่คะลูกละ10 บาทครับปกติวันนึงขายได้กี่ลูกคะมันแล้วแต่วันช่วงนี้ก็ประมาณสัก30-40 ลูกถ้าราคาลดลงค่ะเป็นลูกละ5 บาทเนี่ยนี่อยากทำมาขายเท่าเดิมหรือว่าอยากทำมาขายเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะต้องเป็นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกี่ลูกคะแบบอยากขายมากกว่าเพิ่มใช่อยากขายมากกว่าเพิ่มขึ้นกี่ลูกใช่จากแต่ละวันก็สักประมาณสักเกือบ100ใช่เพราะว่ามันครึ่งต่อครึ่งใช่ค่ะสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะได้ครับน้องซื้ออะไรมาเหรอคะวันนี้ซื้อซาลาเปามาครับซื้อมากี่ลูกคะ2 ลูกครับลูกละเท่าไหร่คะลูกละ10 บาทถ้าสมมติซาลาเปามันราคาครึ่งหนึ่งอะคือ5 บาทน้องจะซื้ออยู่ไหมซื้อครับซื้อเยอะไหมคะเยอะครับเยอะขอบคุณค่ะถูกขายราคาไม้ละเท่าไหร่คะไม้ละ10 บาทจ้าถ้าราคานี้ขายได้ประมาณกี่ไม้ต่อวันคะก็ประมาณ400 กว่าไม้ถ้าอัพราคาเพิ่มขึ้นได้สมมติเป็นไม้ละ30 บาทอย่างเงี้ยแบบว่าอยากขายเพิ่มขึ้นกี่ไม้คะแบบว่าเอาใจลุงเลยอะแบบว่าไม่ต้องสนแบบผู้บริโภคอะแบบว่าเอาแค่ตามใจเราอะจะอัพราคาเท่าไหร่นะประมาณ20-30อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าผู้บริโภคเขาไหวประมาณที่จะซื้อมีกำลังซื้อได้ไหมมีนะเพราะถ้าขนาดนั้นก็หมายถึงว่าจะขายได้เยอะไหมอย่างนี้ใช่กี่ไม้ต่อวันถ้าขายไม้ละ30ก็คงจะประมาณสัก200มั้งเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะมาน้องคะพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะน้องซื้ออะไรมาบ้างคะซื้อลูกครับ
ซื้อมากี่ไม้คะ 2 ครับ ไม้ละเท่าไหร่คะ ไม้ละ10 บาทครับ ถ้าสมมติราคาลูกชิ้นที่น้องซื้อเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบเป็นไม้ละ20-30อย่างเงี้ยแล้วน้องยังจะซื้อ2 ไม้อีกอะ ไม่ครับ จะซื้อกี่ไม้ 1 ไม้ครับ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ First, we will find PES for meatball stick. We are using the data that show in the price increase from 10 to 30 and quantity supply rises from 400 to 600. To calculate the percentage change, we will use the midpoint method. For quantity supplies, the change is 40%. For price, the change is 100%. Now, we can find the PES by dividing the percentage change in quantity supplies by the percentage change in price. That is 40% divided by 100%, which give us 0.4. Since 0.4 is less than 1, the supplies of meatball sticks is considered inelastic. This means that the quantity producer are willing to supply isn't very sensitive to a change in price. Next, we will look at the demand of meatball stick. Our data shows that when the price drops from 30 to 10, the quantity demanded increases from 1 to 2 sticks. Using the midpoint method again, we will find the change in quantity demanded approximately 66.7%. The change in price is 100%. And to find the PED, we divided percent change in quantity demand by the percent change in price. So that is 66.7 divided by 100%, which give us 0.67. Taking the absolute value, the PED is 0.67 because this value is less than 1. The demand for meatball stick is also inelastic. This means consumer demanded isn't very sensitive to the price change. Let's find the PES for steam bun. We are using data from this table where the price increased from 5 to 10 and the quantity supplies goes up from 10 to 40. To find the percentage change in quantity supplies, we use the midpoint method. The quantity changes by 30 and the midpoint is 25, giving us a 100% change. Next, we will find the percentage change in price. The price changes by 5 and the midpoint is 7.5, which gives us approximately a 66.7% change. To get our PES, we divided the percent change in quantity supplies by the percent change in the price. That is 120% divided by 66.7%, which equal approximately to 1.8. Since this number is greater than 1, the supply of steamed bun will elastic. This means producers are very responsive to the price change. And now, let's find the PED of steam bun. The price dropped from 10 to 5 and the quantity demanded is increasing from 2 to 6. Using the midpoint method, the change in quantity demanded is 4 with the midpoint of 4, which gives us 100% change. For price, the change is 5 and the midpoint is 7.5, which gives us a 66.7% change. To find our PED, we use the same. We divided percent change in quantity and divided by percent change in price. So that is 100% divided by 66.7. So it's equal 1.5.
So we use the absolute value. So our PED is 1.5. Since this is greater than 1, the quantity for steam bun is elastic. This tells that consumers are highly responsive to a price change. Let's find the price elasticity of supplies for fried chicken. We were using data from table where the price increased from 5 to 30 and the quantity supply goes up from 25 to 145. To find the percentage change, the quantity supplies we used midpoint method. The change is about 141%. Next, we will find the percentage change in price. The change is about 143. To get our PES, we divided percent change in quantity supply by the percent change in price. So that is 1.11. So that is 1.41 divided by 1.43, which equal approximately 0.99. Since this value is less than 1, the supply of fried chicken is inelastic. This means producers are not very responsive to the price change. Next, let's find the PED for fried chicken. The price is dropped from 30 to 5, and the quantity demanded is increased from 2 to 6. Using the midpoint method percent change, the quantity demand is 100%. The percentage change in price is about 143%. To find our PED, we divide percent change in quantity demanded by the percent change in price. So it is 1 divided by 1.43, which gives us 0.8, which gives us 0.7. We take absolute value, so our PED will be 0.7. Because the value is less than 1, the demand of fried chicken is also inelastic. This tells us consumers are not highly sensitive to the price change.